Silap kissatsikkiartornera CO2-millu silaannarmut aniatitsineq annikillisinniarlugu nunatta nunarsuarmioqatigiit Parisimi isumaqatigiissutaannut ilanngunnissaa. Inuiaqatigiinnut inuussutissarsiornermullu qanoq kinguneqassanersoq sulisitsisut paaserusuppaat. Isumaqatigiissummimi piumasaqaatit suli takusimanngilaat. Den har vi ikke set endnu, så det glæder vi os jo lige til at se. Taanna suli takunngilarput, taamaammat takussallugu tusassallugulu qilanaarpugut, inuiaqatigiinnilu soqutiginaateqarsinnaasut pillugit oqallittoqarnissaa pillugu qilanaarpugut. Allanittaaq nutaarsiassaassaqarlunga sisamanngorneq Qanorooq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmik sammisaqaqqaarallassaagut. Sinerissap qanittuani qalerallit piujuaannartitsinermik aallaavilimmik aalisarneqartartutut, tassa MSC-mik meqqilerneqarnissaat Aalisarnermut Naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep anguniaraa ippassaq ilanngutassiaraarput. MSC-qalissappatalu ilisarnaasiinissamik sulineq ukiumik ataatsimik sivisussuseqarsinnaassasoq MSC paasissutissiivoq. Pisassatut innersuussutigineqartartut sippungaatsiarlugit maannakkut sinerissap qanittuani qaleralittassiisoqartarpoq. MSC-qalissappatalu taakkua aamma qissimigaarneqartussanut ilaassapput. Aalisarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede sinerissap qanittuani qalerallit MSC-mik meqqeqalertikkusuppai. Niuernermi piumasaqaat nunarsuarmioqatigiit maannakkut annertuneriartortumik atigaa, tassalu piujuartitsinermik uppernarsaasinnaassuseqarnissaq. Taanna naalakkersuisuni tamakkiisumik suliaralugu aammalu aalisarnermut inatsisissap suliarineranut ilaatillugu naammasserusutatsinnik ilaavoq. MSC-milli meqqiliisoqassappat MSC-p piumasaqaatai tunngaviit pingasut naammassineqarsimasariaqarput. Siullertut aalisarneq attanneqarsinnaasuussaaq, aappaattut aalisarnerup avatangiisinut sunniutai akuerineqarsinnaassapput, kingullertullu aqunneqarsinnaasumik aalisartoqassaaq. Naalakkersuisut Pinngortitaleriffiup innersuussutai sippungaatsiarlugit sinerissap qanittuani ukiuni kingullerni qaleralittassiisarput. Tamannalu attanneqarsinnaanngitsoq maanna Naalakkersuisut oqartarput. Assersuutigalugu Qeqertarsuup Tunuani sinerissap qanittuani ukioq manna qaleralittassatut uumasorsiut innersuussutaat 4346 tonsiupput, Naalakkersuisullu pisassiissutaat 7847 tonsiullutik. Sinerissalli qanittuani qalerallit pisarineqartartut piujuaannartitsinissaq aallaavigalugu aalisarneqartutut naqissuserlugit MSC-mik meqqilerneqarnissaat imaaliallannerinnarmi anguneqarsinnaanngitsoq MSC-mi Atlantikup avannarpasissuani suliniutinut pisortaq Gísli Gíslason KNR-imut allappoq. Piujuaannartitsinermik ilisarnaammik meqqiliisoqassappat SFG, tassa Sustainable Fisheries Greenland, Kalaallit Nunaat sinnerlugu MSC-mut qinnuteqaqqaassaaq. Tamannalu illuatungeriit isertuussamik naliliigallarnertut taallugu aallaqqaammut isumaqatigiissuteqarfigissavaat. Naliliigallarnermi aalisarneq MSC-mik meqqilersinnaanngitsoq paasinarsissappat sulilu MSC-mik meqqileerusuttoqarluni, taava aalisarnermi MSC-p piumasaqaataanut naapertuuttunngorsaasoqassaaq. Piumasaqaatit naapertuuttunngorpata MSC-meqqi pissarsiarineqarsinnaalissaaq. Taassuma anguniarneranut sulineq ukiumik ilivitsumik sivisussuseqarsinnaavoq. SFG, tassa Sustainable Fisheries Greenland, tassaavoq imartatta peqqissuullunilu uumasoqarluarnissaa angiumallugu ataatsimoorluni suliniut, tassani Royal Greenland, Polar Seafood kiisalu KNAPK ilaatigut ilaasortaapput. Maannakkullu isersimasoqara pulaartigaarput KNAPK siulittaasua Nikolaj Jeremiassen tamassa. Qujanaq. Nikolaj, Naalakkersuisut, imaluunniit Aalisarnermut Naalakkersuisup anguniagaa taanna MSC-mik qalerallit sinerissap qanittuani aalisarneqartut meqqilersorneqarnissaat soorunami qularnanngitsumik ilissi isumaqatigaarsi? Aap, tassami nunarsuarmioqataanitsinni avammut niuernerput eqqarsaatigalugu pingaarutilerujussuuvoq taamatut inissisimanissaa. Aammalu taamatut nalilinnginnermi kattuffimmi isumaqarpugut peqassuseq eqqortumik nalilerneqarnissaa tassani pingaarutilerujussuusoq. Qanoq eqqortumik? Soorlu massakkut sineriapput nalunngisatsitut isoqartorujussuuvoq aammalu aalisarfigineqartut annertunngillat. siamasinnerusumik avannarpasinnerusumik eqqarsaatigalugu soorlu qimusseriarsuup tungaa. Taavalu aamma kujasinnerusup ilaatigut aalisarfiit aalajangersimasukanneq aalisarfigineqaramik. Taamaattumik tassani peqassuseq eqqortoq nalilerneqarpat, peqassuseq aallaavigalugu piviuaannartitsinersoq eqqarsaatigineqarpat isumaqarpunga taanna torrassuussasoq taamatut aaqqiisoqarsinnaappat. Ukiorpanngortunimi kisianni pisassiissutsit sinnerlugit Naalakkersuisut Siumukkuugaluarpata, allaagaluarpata, Inuit Ataqatigiigaluarpata sinneralugit pisassiisoqartarpoq. Taanna attanneqarsinnaasutut, attanneqarsinnaanngitsutut Naalakkersuisut, aalisarnermut naalakkersuisut kingulliup oqaatigaa. Tamanna ilissi qanoq isumaqarfigaasiuk? Tassami uani soorlu isumaqatiginninniartarnerit eqqarsaatigalugit una oqaasiinnaasoq ukiorpassuarni aamma isumaqarpunga eqqaaneqartariaqartoq. Uumasorsiut aamma misissuipput, kisianni atuisut ilisimasaat naligiimmik taanna inissisimanissaa pingaarutilerujussuartut kattuffimmi isigivarput. Tassani tulaassorneqartut, ilaatigut tunitsivissaaleqisarneq, tunisinaveertarnerlu eqqarsaatigalugu ilaatigut aallaavigalugu taakku peqassusiisarneq isumaqarpunga pissusissamisuunngitsoq. MSC meqqilersuisoqalissappat, taakkua meqqilersorneqanngitsuulissappat tassami piumasaqaat naammassineqanngitsoorpata. Qalerallit pisiariumaneerussinnaanissaq aarleqqutaanngilaq. Tassami aarleqqutigineqarsinnaavoq soorunami sumiluunniit aamma naaperiaanissaq piffissanngortarpoq. Tassanilu atuisut sinerissamiittut aamma ornillugit naapeqatigalugit soorlu aamma Naalakkersuisut taanna siunertarigaa. Aamma kattuffimmi taanna siunertaraarput, atuisut tikillugit isumaqatiginninniarlugit tassani nalinginnaasut pingaarutilerujussuuvoq. Qulaatiinnarnagit. Ima kinguneqassagaluarpat sinerissap qanittuani qaleralittassiissutit apparneqangaatsiassasut imaluunniit ikilineqangaatsiassasut taanna nammaqataaffigisinnaassavisiuk? Akuersaaruminaapput annertoorujussuarmik apparneqassappata. Annertoorujussuarmik sualummik soorlu qanoq eqqarsaatigalugu? Soorlu taanna taamatut oqartutit. Annertoorujussuarmik apparlugit taamatut siunnersuutigineqassappat, EU-minaattorujussuussooq. Tassani ilaasortagut soorunami peqataatilluinnaqqinnaarlugit taanna tikinneqassappat tikikkumaarparput. Taamaakkaluartoq MSC meqqilersuinissaq kattuffimminngaanniit isumaqatigaarsi. Aap, pingaarutilerartutut isigaarput. KNAPK-p siulittaasua Nikolaj Jeremiassen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ualu qujanaq. Ilulissat Kangerluaat nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinneqartoq angivallaarujussuartoq Inatsisartuni ilaasortaq Atassummeersoq Aqqalu Jeremiassen aamma Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaasoq isumaqarpoq. Taamaattumik Ilulissat eqqaani kingornussassanngortinneqarsimasup angissusaata pitsaaqutai ajoqutaalu pillugit Naalakkersuisut Inatsisartunut nassuiaasiornissaat piumasaraa. Siunnersuullu Inatsisartuni ullumi oqallisigineqarpoq. Tunngaviusumik iluliarsuit Sermermiut, Nakkalaatitsivik, Sermerlu Iingartartoq UNESCO-tut nalunaarsorneqaannartussaagaluarput, kangerluk tamarsuaanngitsoq. Inatsisartunut saqqummiussassamini taama allappoq. Kingornussassanngortinneqarsimasormi Ilulissani sanaartornissamut killiliisoq siunnersuuteqartoq isumaqarpoq. Naalakkersuisulli Ilulissat Kangerluanik nunarsuarmiunut kingornutassanngortitsisimanerup Ilulissanut aamma nunap sinneranut tusaamaneqaataalersimasumut allanngortitserusunngillat. Taarsiullugu Naalakkersuisut Ilulissat Kangiata nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngortinneqarsimanerani iluaqutissat annertusitinniarlugit aamma ajoqutissat annikillisinniarlugit periarfissat pillugit nassuiaammik Inatsisartunut upernaamut saqqummiinissartik siunnersuutigaat. Coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat 11 ullup ataatsip ingerlanerani paasineqarput. Nuummi qulingiluat Sisimiunilu marluk. Tunillatsissimasut amerlanerpaartaat suminngaanniit tunillatsissimaneri ilisimaneqartoq, arlallilli suminngaanniit tunillatsissimanerat ilisimaneqanngitsoq nunatsinni nakorsaaneqarfiup allaaseraa. Nuummi assammik arsartartut holdit marluk arlalinnik coronavirusertoqarneri paasineqarsimasoq akuusimasullu ilisimatinneqarsimasut nakorsaaneqarfiup ilanngullugu ullumi allaaseraa. Taava oqaloqataasatsinnut tassa silap kissatsikkiartornera CO2-millu silaannarmut aniatitsineq annikillisinniarlugu nunatta nunarsuarmioqatigiit Parisimi isumaqatigiissutaanut ilanngunnissaa inuiaqatigiinnut inuutissarsiornermullu qanoq kinguneqassanersoq sulisitsisut paaserusuppaat. Taamaattumik Naalakkersuisut isumaqatigiissummut ilanngunneq qanoq atorniarnerlugu paasissutissiisariaqartut sulisitsisut isumaqarput. Og så er der tale om Paris-aftalen, som Nunatta Parisimi isumaqatigiissummut ilanngunnera qanoq kinguneqassanersoq sulisitsisut ilisimanngilaat. Isumaqatigiissummimi piumasaqaatit suli takusimanngilaat. Den har vi ikke set endnu, så den glæder vi os jo lige til at se. Taanna suli takunngilarput, taamaammat takussallugu tusassallugulu qilanaarpugut, inuiaqatigiinnilu soqutiginaateqarsinnaasut pillugit oqallittoqarnissaa pillugu qilanaarpugut. Parisimi isumaqatigiissummut nunatta ilannguttussanngornerani sulisitsisut peqataatinneqarsimanatik Kristian Kielsenip oqaatigaa. Naalakkersuisunut illuatungiliuttut Siumut Demokraatillu isumaqatigiissummut ilanngunnissaq pitinnagu akuutinneqarsimannginnamik Naalakkersuisut isernartorsiorpaat. Naalakkersuisut illuatungiliuttunik inuussutissarsiortunik innuttaasunillu oqaloqateqartuartarnissaat pingaaruteqartoq Kristian Kielsenip eqqaavaa. Isumaqatigiissummimi soorlu Parisimi isumaqatigiissutitut ittumik atsioraani politikkikkut nikittoqarnerani isummat nikippata isumaqatigiissummiit anisoqarataannaavoq. Hvis man vil mere med en privat sektor, og man vil noget med den udefra. Inuussutissarsiortut namminersortut inerisaassappata avataaniillu aningaasaliisoqassappata taava patajaatsumik sinaakkuteqarnissaat pingaaruteqarpoq, taamaattoqassappalu piumallerlutalu isumaqatigiissutinut ilanngullutalu anisaqattaarsinnaanngilagut. Nunarpulli tassa isumaqatigiissummut ilannguttussanngorpoq. Sulisitsisuullu qanoq kinguneqarnissaa nalugamikku paasisaqarluarnerorusupput. Man kan jo sige, at hele grundtanken om at gøre noget godt for klimaet og Silap pissusiata pitsaasumik iliuuseqarfiginiarneqarnera avatangiisit allallu nukissiuutit mingutsitsinngitsut pillugit suliniartoqarnera pissusissamisoortoq oqaatigineqarsinnaavoq isumaqatigiissummik atsiorsimagaanni atsiorsimanngikkaluaraanniluunniit. Nunatta Parisimi isumaqatigiissummut ilanngunnissaa Naalakkersuisut ataasinngormat nalunaarutigaat. Kangaatsiaq politeeqarfeqanngilaq, qanittukkullu politeeqarfittaarnissaa ilimanaateqarani. Politeeqarfeqalernissamummi pilersaaruteqanngitsoq inatsiseqarnermut ministerip Nick Hækkerupip Folketingimut ilaasortamut Aaja Chemnitz Larsenimut akissutaani atuarneqarsinnaavoq. Kangaatsiami 600 missaannik innuttaasoqartumi pinerlunnerit sakkortuut amerleriarsimanerit peqqutigalugit politeeqarfeqalertariaqartoq Aaja Chemnitz Larsenip Nick Hækkerupimut apeqquteqarnermini tunngavilersuutigaa. Apeqquteqarneq septembarip 25-ani illoqarfimmi sakkortuumik pisoqareersorlu pivoq. Angut inuusuttoq inunnut marlunnut peqqarniitsumik persuttaavoq toqutsinissamillu siorasaaraluni. Tamatuma kingorna toqutseriarsimasutut pasineqalerpoq. Inatsiseqarnermulli ministerip sakkortuumik pinerliisarnerit amerliartorneqarneqarneri akissummini ilumuunnginnerarpaa. Pisoqataasiaannarluni pisimasoq Aasianni politeeqarfiup nalunaarutigaa politiillu Kangaatsiami pinerlunnerit peqqarniissiartorneqarneqarneri amerliartorneqarneqarnerilu maluginngilaat, Nick Hækkerup akissummini allappoq. Kangaatsiaq Aasiaat politeeqarfiata ataaniippoq. Aasiannilu politiit illoqarfimmit 50 kilometerisut avannarpasinnerusumiittut ukioq manna sukkasuuliamik angallatitaarsimammata pisariaqartitsisoqalersillugu iluaqutissaqalersimasut Hækkerup akissummini allappoq. Angallat nutaaq iluaqutigalugu pisariaqavitsillugu politiit ilinniarsimasut Aasianniit nalunaaquttap akunnera ataaseq missaannaa atorlugu Kangaatsiamut apuussinnaalernikuupput, inatsiseqarnermut ministeri allappoq. Septembarimilu pisoqarnerani tamanna aamma pisimasoq ministerip erseqqissaatigaa. Oqaatigineqareersutut Kangaatsiami politeeqarfeqanngilaq, taamaattumik pingasunik kommunefogedaqassalluni. Taakkunanngali marluinnaat ullumikkut inunttalerneqarsimapput. Nukissiorfiit aamarsuarnik ingerlatillit 2050-iutinnagu atorunnaarnissaat nunat 40 sinneqartut naalagaaffiit peqatigiit silap pissusia pillugu ataatsimeersuartitsineranni COP26-mi ippassaq pingasunngornermi isumaqatigiissutigaat. Nukissiorfiit aamarsuarnik ingerlatillit atorunnaariartornissaat, sananeqaqqinnginnissaat aningaasaliiffigineqaqqinnginnissaallu isumaqatigiissutigineqarpoq. We can get real on coal, cars, cash and trees. Nunat aningaasaqarnikkut ingerlalluartut nukissiorfiit aamarsuarnik ingerlatillit 2030-kkut ingerlaneranni atorunnaariartuaassavaat, aningaasarsiornikkullu ingerlalluannginnerusut 2040-kkunni atorunnaariartuaassallugit. Hvideruslandimiut timmisartuat nassiussanik assartuut Ruslandip kangisissuani Sibiriami nakkarpoq. Issimasullu tamarmik arfineq-marluusut ajunaartut oqartussat nalunaarutigaat. Timmisartoq minniarluni ataasiarluni misileereerluni aappassaanik misiliinermini nakkartoq Ruslandimi nutaarsiassani allaaserineqarpoq. Sunarpiarli peqqutigalugu nakkarsimanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Timmisartoq nakkartoq AN-12-iuvoq, 50-ikkunnilu sananeqarluni aallartinnikuulluni. Timmisartut taakkua arlalissuit Ruslandimi suli atorneqarput. What a great day. Australiami niviarsiaraq sisamanik ukiulik Cleo ulluni 18-ini tammaaneqareerluni marlunngormat unnukkut nanineqarpoq. Nanineqarnerminilu kissumiarneqarluni politiimit anillaanneqarami politeeq tigummilluaqqinnaaraa takuneqarsinnaavoq. Hiya, my name's Cameron. How are you? Cameronimik ateqarpunga, ajunngilatit? Anaana ataatalu takusassavagut. So I asked a third time, and then she looked at me and she said, "My name's Cleo." Angut 36-nik ukiulik Cleop nassaarineqarfiani najugalik politiit tigusaraat. So we have a man in custody, and those investigations are Politiillu oqarnerat malillugu angut tigusarineqartoq misissuisoqarnerani politiinik suleqateqarpoq. We are, so it'll probably be later today, but there's still some work. Cleo ilaquttanilu Australiap kippasissortaani tammaarsimaartillutik ilaqutaasa tammaalerpaat. Anaanaata oqaluttuarnera naapertorlugu oktobarip 16-ianni ullaaralaakkut arfernup missaani iterluni tupertik ammarneqarsimasoq panitsillu peqanngitsoq paasilersimavaa. Cleop tammaaneqalernera nassaarineqarneralu nunarsuarmi tamani tusagassiorfiit malinnaaffigaat Cleollu nassaarineqarnissaanut paasissutissaatillit 4,8 millioner koruuninik akissarsitinneqassasut Australiami politiit siusinnerusukkut nalunaarutigisareerpaat. Tamakkuupput ullumikkut sisamanngornermi TV-kkut nutaarsiassaatigut, silamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq. Unnummullu qujavugut isiginnaartorigatsigit, unnussiorluarisi.